बताएंगे एक बड़ी और अच्छी खबर। भारत ने वैक्सीनेशन का नया रिकॉर्ड बना लिया है। जी हां, 100 करोड़ वैक्सीनेशन करके हिंदुस्तान ने इतिहास रच दिया है, नया कीर्तिमान स्थापित किया है। भारत ने कोरोना टीके का 100 करोड़ का पड़ाव पार कर लिया है। देश में 273 दिनों में 100 करोड़ से ज्यादा टीके लगाए गए हैं। तो 100 करोड़ वैक्सीनेशन करके हिंदुस्तान ने नया कीर्तिमान स्थापित किया। भारत ने कोरोना टीके का 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। तो कोरोना वायरस से जंग के खिलाफ भारत का यह नया कीर्तिमान, भारत में टीकाकरण का आंकड़ा 100 करोड़ के पार हो गया है। दुनिया भर में अब तक सिर्फ चीन ही ऐसा देश है जिसने 100 करोड़ से ज्यादा टीका लगाया है और अब उसके बाद भारत ऐसा देश बन गया है। यहां पर 18 साल से ज्यादा उम्र के लगभग 75% लोगों को टीके की पहली खुराक दी जा चुकी है, जबकि 31% से ज्यादा लोगों का पूर्ण टीकाकरण हो चुका है, यानी कि 31% से ज्यादा लोगों को दोनों डोज लग चुकी हैं। Are we working on it because we have exported vaccines in past also with vaccine laboratory also? You know, in terms of the children's vaccines, over the past several decades, India has been contributing to more than 50% of the entire vaccination for different parts of the world, whether it be Africa, Latin America, East Europe, and other parts of the world. For COVID as well, we have exported a large number of vaccines. As soon as we have already having some surplus, export has already started, and that will also pick up once we have surplus. We are celebrating 100 crores today, but we also have to ensure that the entire adult population, which is 94 crores, is fully vaccinated with both doses. That complacency should not set in. Sir, what do you think about this, which is almost in a final stage? Well, every agency has a scientific process, and I think the WHO is following all the scientific processes. The publications as far as the science part of is concerned, whether it be the small animal studies or the hamster studies or the monkey studies or the phase 1, phase 2, phase 3, all that data was submitted, has been published. We have more than 15 publications on Covaxin on variants as well. So the science is robust, and I think the WHO has its due process which they will follow, and I am quite optimistic about it. Sir, Covaxin for children, because recommendations has been already made. What about the final approval? So, as you know, that during our 4th sero survey, we have found that 67% of the adults have antibodies. We have also found a very interesting fact that children have more than 50-55% of antibodies. So they are quite protected, number one. Number two, for vaccination of children, or any vaccination for that matter, there is a due process. The data, the studies are submitted to the Drug Controller General of India. Their subject expert committee gives approval, following which it goes to the COVID working subgroup of the National Technical Advisory Group on Immunization, and then the final NTAGI takes a call on it. Who is to be prioritized, what is the vaccine, what is the dosage, what is the age, and then we give it the recommendations to NECVAC and then the Ministry of Health. So work is ongoing, and hopefully we should have some results for that as well. Sir, in Hindi I would like to know, sir, 100 crore vaccine ये और जो आज अचीवमेंट है, इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे सर? पहले तो ये 100 करोड़ का जो टारगेट हम लोगों ने पाया है, उसके लिए मैं आपको बधाई देना चाहूँगा, आपके सारे प्रेस को बधाई देना चाहूँगा कि आपकी वजह से सारे नागरिकों ने इस वैक्सीन को इतनी आसानी से एक्सेप्ट किया, और सारे हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, सारी साइंटिफिक एजेंसीज, सारे मिनिस्ट्री